Ahora vamos a continuar con los ruidos respiratorios y focos de auscultación pulmonar. Conforme yo vaya acomodando mi mano, van a ser los 8 puntos de auscultación e iré explicando cada uno de ellos y algunas de sus características. Empezaremos por la zona superior izquierda, que sería nuestro primer foco de auscultación. Nos recorreríamos hacia nuestra zona superior derecha, que sería nuestro segundo foco de auscultación, bajando hacia la zona superior, hacia la zona intermedia izquierda, que sería nuestro tercer punto de auscultación, recorriéndonos hacia la zona intermedia derecha, que sería nuestro cuarto punto de auscultación, bajando hacia la zona inferior derecha, que sería nuestro quinto punto de auscultación, yendo hacia la zona inferior derecha, nuestro sexto punto de auscultación, recorriéndonos totalmente hacia la axila izquierda, que sería nuestro séptimo punto de auscultación, de igual manera hacia nuestra axila derecha, que sería el octavo punto de auscultación. Luego podemos encontrar los ruidos vesiculares, que es un sonido que es resultado de una vibración por el movimiento del aire. Luego podemos encontrar el bronquiovesicular, que es un ruido laríngeo, se escucha como un murmullo. El braquial, que se escucha como un ruido intenso con una totalidad alta. Los ruidos respiratorios más anormales, que pueden ser los ruidos respiratorios ausentes, esto puede ser causado por la neumonía, por la insuficiencia cardíaca, y es causada por aire o líquido alrededor de los pulmones. Luego podemos encontrar los ruidos respiratorios disminuidos, que son aquellos que también significa que puede haber líquido alrededor de los pulmones y puede incrementar la pared torácica de la persona. Luego podemos encontrar los ruidos bronquiales desplazados, que son como sonidos sibilantes que persisten ante la respiración del paciente y ocurren cuando el aire se desplaza a través de los conductos estrechos de los pulmones. Esto puede ser causado por algún tipo de inflamación en el paciente y es evidente al escucharlo. Luego podemos encontrar los crepitantes, que son algunos de los ruidos respiratorios más comunes y anormales. Luego podemos encontrar los roncus, que como su nombre lo dice, el aire queda obstruido y se escucha algo como ronco. Luego encontramos las sibilancias, también es uno de los sonidos más anormales, es un sonido chillón. Luego podemos encontrar los de roce pleural, que es también un sonido chirriante que se produce por el movimiento de la pleura. Y luego los estertores, que son algunos de los ruidos pulmonares que se escuchan cuando una persona inhala. Luego podemos encontrar otro de los sonidos más comunes anormalmente, que podrían ser aquellos que son con un sonido chillón musical causado por algún bloqueo en la garganta. Se encuentra en esta parte de la laringe y puede ser causado por alguna lesión en la vía respiratoria.